PBB, tetap gohlom na negara-negara asing luar nanggroe yang dijadikan saboh kasus Aceh nyoe di dalam persidangan PBB atau disidangkan bak PBB antara RI dan GAM. Nyan hana lom selama lôn teupeue, tapi mungkin hana lôn teupeue tu jadi jelaskan. Maka dasar nyan keuh, karena perjuangan 1976 lôn peugah nyan fase terburuk jih. Karena menghasilkan dua persoalan baru. Aceh hana merdeka, tapi yang menghasilkan sebahagian kaya, yang ureueng jak-jak uri beurokon sapeue tan, uroe nyoe ka rumoh bibir raya sapo, moto lakée lam parkir. Tapi hanya perlu droe. Tapi sisa rakyat meupaké, meudawa, teumeunak, nyan karab 5 thon terakhir. 5 thon terakhir nyang kontinu kan, perpecahan rakyat. Telepon PBB, tetap gohlom na negara-negara asing luar nanggroe yang dijadikan saboh kasus Aceh nyoe di dalam persidangan PBB atau disidangkan bak PBB antara RI dan GAM. Nyan hana lom selama lôn teupeue, tapi mungkin hana lôn teupeue tu jadi jelaskan. Maka dasar nyan keuh, karena perjuangan 1976 lôn peugah nyan fase terburuk jih. Karena menghasilkan dua persoalan baru. Aceh hana merdeka, tapi yang menghasilkan sebahagian kaya, yang ureueng jak-jak uri beurokon sapeue tan, uroe nyoe ka rumoh bibir raya sapo, moto lakée lam parkir. Tapi hanya perlu droe. Tapi sisa rakyat meupaké, meudawa, teumeunak, nyan karab 5 thon terakhir. 5 thon terakhir nyang kontinu kan, perpecahan rakyat. Maka dasar nyan Teungku Ramses, uroe nyoe payah na nyang beuhe, beuleubeh beuhe pada wali. Untuk peugöt sejarah baru, watée wali peugöt sejarah 4 Desember. Nyan uroe nyoe ka tarayakan di tanyoe, walaupun payah Aceh hana merdeka. Ya kan? Tapi nyan ada saboh proklamator, proklamasi kemerdekaan nyang hana merdeka. Nyang hana merdeka. Jadi, uroe nyoe kiban cara ukeue tapeugöt proklamasi baru lom, semoga cita-cita beumerdeka. Maka lôn peugah Teungku Ramses, maka dasar nyan keuh apabila na nyang berinisiatif dan bersetuju ateueh inisiatif nyang lôn lakukan bunoe, lôn ingin tapeugöt deklarasi baru. Lagée peue nyang ka wali peugöt, berarti peugöt saboh negara di pengasingan. Apabila hana presiden laén, lôn siap berdiri di garis depan ateueh nama presiden. Dan lôn siap lôn angkat keudroe presiden, karena lôn keucontoh wali. Wali geuangkat keudroe cit. Ban ngon na ureueng laén angkat. Wali geuangkat keudroe, panglima tertinggi geuangkat keudroe, ya kan? Wali negara geuangkat keudroe, presiden negara geuangkat keudroe. Nyan sebagai contoh di dalam perjuangan. Hana salah. Kecuali watée ka na negara. Watée negara ka meudolat, baru taserahkan bak rakyat pilihan kiban nyang terbentuk peue bak ulama. Jadi kemudian, di lôn, lôn angkat langsung Teungku Agam Athaillah, Teungku Fadlun Musa, atau Teungku Fadlun Belanda, gobnyan sebagai wali negara meugantoe langsung. Cuman panglima tertinggi rencana lôn keuneuk angkat Teungku Akmal, karena tapeubeda bacut. Nyan meunyoe ide dan gagasan lôn, tinggai nyang bersangkutan tu siap atau hana. Nyan lôn peucontoh mantong Teungku Ramses. Meunan leubeh dan kureueng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedangkan kabinet negara itu tabentuk berikut jih. Meunan. Okey, luar biasa. Nyan saboh ide, walaupun contoh, semisal adak meujeuet beulagée nyan kan. Ya, mungkin nyan luar biasa, nyang spektakuler. Tapi payah tanyong lé, payah tanyong lé bak nyang bersangkutan. Mungkin supaya mangat na wadah ataupun ka na tindakan, mungkin masuk bak press lagée nyan. Kawan-kawan kan, supaya dia tapeugah haba hana hi di lumpoe. Jinoe secara apapun tapeugah haba, meunyoe memang geutanyoe hana bertindak, ya sama saja lagée ureueng baca dongeng. Bahkan meunyoe nyang göt sakét até, di tanyoe cukôp hék tabri-bri watée ureueng dijadikan tanyoe peugah haba nyoe untuk mangat deungoe. Kan cukôp lucu lom. Namun demikian, nyoe payah tatanyong lé bak Bang Agam ataupun bak Teungku Agam. Cocok meunan ataupun droeneuh sendiri? Bak Teungku Agam hana payah tanyong, Teungku Ramses. Bak Teungku Agam hana payah tanyong. Ingat kon lagée inong lagak, pasti malée-malée lah. Bèk tatanyong lé, ya. Nyang inong lagak nyang tabutuhkan pasti meutanggong bak ureueng inong lagak hai tem. Hana anggô, hana asyik. Oke, bèk lé tanyong, nyang ka sikap lôn. Hai, meunyoe inoe neupeugah hai, jeuet, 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 kan hana masalah. Nyoe lagèe Bang Armet, kan luar biasa geupeugah haba. Nyoe Bang Armet tapeugah, nyoe geupeugah haba, bulu pih ibeudôh asa. Nyang meunan kan? Yang minimal juga harus neuatoe sibak press kan? Lagèe Bang Justice, nyang meunan, ada nyan. Hai lôn lom droe teuh bak nyoe. Walaupun Firaun. Tapi untuk kabinet nyan kamoe atoe dua ngon Teungku Wali Beungantoe. Teuntèe pasti na nama-nama nyang ka tasiapkan. Cuman nyang peureulèe didiskusikan inoe Teungku Ramses, pajan tanggal deklarasi berikutnya, meunyoe watèe masa Wali, 4 Desember. Ilôn rencana lôn peugah kan 24 Desember, kan 24 Desember. Meunyoe trok nyoe kon ka lewat. Tapi jeuet tapersiapkan lé sikeue-keue. Tapi beuna persiapan jih. Atau tapeugah tanggal laén, hana meudonya asai na kesepakatan. Meunan Teungku Ramses. Hai, ka jeuet nyan ide dan usulan daripada droeneuh ka jroh, ka luar biasa. Minimal, ya ka na ending lah nyang selama nyoe berbicara di TikTok masalah DK-DK. Nyan bak droeneuh kiban Bang Armeh, setuju? Ya, lôn kalau lôn sampaikan bunoe kan setuju lôn apabila memang mempunyai program-program, target-target kan, planning-planning, ya, cocok. Keuneuk program sebenarnya. Nyoe meunoe Bang Armeh. Uroe nyoe kan, taakui hana taakui, nyang berani berbicara tentang Aceh dan putra nyang kali terjadi di Aceh uroe nyoe dari thon 1976 sampoe uroe nyoe, inoe nyang deuh bak mata lôn Pak Presiden terlepas terjadi pro dan kontra. Begitu juga Teungku Agam sebalik jih kan berbicara masalah seharus jih Aceh merdeka ataupun bangsa Aceh merdeka jih secara jih meunoe, mungkin le strategi bagoe nyan, nyan terlepas juga pro dan kontra, nyan na bak Teungku Agam, juga droeneuh Bang Armeh uroe nyoe. Ya, meunyoe kamoe ngon laén-laén nyoe beuna, tapi nyan meunyoe memang tinggai tapeukong, kan lôn rasa indah that nyan. Nyan tinggai tapeukong mantong. Nyoe payah tatanyong lé pendapat bak netizen nyoe. Meunyoe setuju lagèe usulan Pak Pres, ci neutapping, neubantu tapping keu teman-teman nyang yub. Ya, neupeugah taeu padum droe. Meunyoe hana setuju, hana. Tidak ngon ya. TA ngon YA. Oke, silakan. Assalamualaikum. Ya, yo, yo, ka beureh, ka beureh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ini, ya, langsung. Oke. Oke, meunyoe memang ya kan nyan ka jeuet keu saboh. Deken ya, deken ya, mandum, mandum deken ya, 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 lanjut. Nyoe kan payah tatanyong tanggapan ilèe bak Teungku Agam ataupun Bang Agam Attaullah. Kiban droeneuh terhadap usulan nyan, walaupun geupeugah lé Pak Pres bunoe, droeneuh nyoe ibarat dua dari mata Pak Pres, sidroe inong nyang cantik, ataupun ureueng nyang memahami dan nyang mampu, dan nyan lôn mengakui, dan droeneuh peugah hana salah. Hana nyang salah. Ureueng bahkan nyang uroe nyoe jak tham pikeran gob watèe pikir teuntang Aceh nyan, ureueng nyan payah tamat bak droe lé, peue sakét, peue waras. Masalah terkait dengan Nyoe Ramses nyang keuneulheueh geupeugah. Teungku Agam Belanda penyampaian. Ya, terkait watèe penyampaian sidroe ureueng berbicara tentang Aceh, iterima hana iterima, nyan kan tergantung bak rakyat uroe nyoe, bak masyarakat Aceh. Karena kan hana mungkin uroe nyoe taneuk merdeka dan blang, taneuk kubu. Ya, makanya kan kembali lom. Makanya inoe keuh kembali bak droe lom. Oh, memang, oh, watèe ka tapeugah hana saboh, hana tateumeung legitimat bak masyarakat, mungkin na nyang salah, ka meunan. Makanya hinan keuh peureulèe lom untuk tarevisi ataupun tareview ulang. Pat teuh nyang, peue nan inoe nyang salah jih. Meunan. Jadi, meunyoe na ureueng laén nyang peugah teuntang Aceh, bahkan na nyang ngeuntam macam-macam, bahkan piôh-piôh, nyan lôn rasa ureueng hana setuju ataupun hana seunang terhadap Aceh nyoe berdaulat. Karena merdeka teritori nyoe kan leubeh jroh. Walaupun merdeka nyoe jih le makna jih luwah. Tingkat ureueng nyoe tapajoh bu siuroe mantong, sigoe nyan ka merdeka bagi ureueng nyang beranggapan lagèe nyan. Ya, tapi nyang harus tapahami, maksud dan makna udép tanyoe lam bumoe nyoe selaku manusia nyang berakal untuk peue. Ya, lôn rasa demikian, bèk that panyang. Nyoe payah ilèe bak Bang Agam nyang lagèe meudepan. Oke. Jroh, silakan, Teungku Agam. Ya, silakan, Teungku Agam. Silakan. Nyoe peue kana pengaruh Krismas sampai timoh lumpoe awak kali nyoe, ni ata nyang lumpoe awak droen bak lôn. Nyoe gara-gara Natal sa kan? Peue nam teumé hadiah Natal tu? Neubi, nyoe na pih na hadiah neujok keu Walid mantong. Nyoe hak lôn jok keu Walid mantong. Nyoe gara-gara uroe Natal tanggal 25 uroe nyoe, keunan salib Yesus Kristus. Jadi, Teungku Syeki sebagai presiden, lôn kalon cocok Payah geujak Polong Ento tinggai payah Bandung. Payah geujak u penjara Sukamiskin. Di sinan na menteri, na gubernur, neupeue na inan, na rakyat, inan nyang halom na presiden Teungku Syeki inan, tamong ju lam Sukamiskin. Nyoe peusalong, sahabat droeneuh ide kan. Jadi lakèe meu'ah. Nyang halom na presiden.